Bapak Bupati sané kusumayang titiang, kasarengin angga DPR pusat, taler kabupaten, Ketua Ngaji, sareng bapak-bapak titiang, sareng sami puniki, menawi pamekel sané nyarengin, Perbekel Blahbatuh, Perbekel Belega, Perbekel Pering, Perbekel Saba, sané wangiang titiang. Lugrayang titiang ngaturang parama suksma, duaning Bapak Bupati, kasarengin para ulama makasami, sampun sida nedunin mriki. Ritatkala titiang krama subak puniki, ngawéntenang karya sané mamurda karya ngenteg linggih, painggupan, taler pangusaban, taur panca sanak agung, mapadudusan alit, iriki ring Pura Kahyangan Sakenan, sampun ngawitin karya saking tanggal 29 sané sampun lintang, sané mangkin ring tanggal 3 Mei puniki puncak karya ngenteg linggih. Mangda taler titiang polih matur ring Bapak Bupati, mungguing sané ngamong Pura Kahyangan Sakenan puniki, titiang para subak wénten sia subak punika. Taler sia désa adat puniki wénten désa adat utawi subak. Yéning malih awarsa mangkin puniki wénten karya agung puniki, yéning sampun sayaga jagi nyanggra Bapak Bupati taler sané pamargi kaping kalih, taler puniki nyanggra Bapak Gubernur sané sampun jagi maju malih sapunika. Wus puniki titiang nunas ring Bapak Bupati gumanti wénten, mangda sida nyaksinin puniki karya duéné, mlebos antuk nglinggatanganin prasasti utawi pangéling-éling karya, nah jebos jagi katur sasampuné Bapak Bupati menawi jagi ngaturang pamuspan sareng ulama sami. Karya puniki sané mangkin puncak jagi ngadeg puniki Ida Batara kantos tanggal 10 Mei punika runtutan karya wénten malih tigang rahina punika tanggal 6 wénten pangusaban, malih tanggal 8 wénten jagi wénten napi astana karya panyenepan sapunika tanggal 10 punika sampun nyenep. Puniki sareng sami, titiang ten matur malih, titiang nunas galah jagi serahan secara simbolis 100 juta rupiah ring karya. Mugi-mugi prasida niki nambahin, titiang yakin niki penelasnya jauh di atas itu. Ini 10 hari pun masuk final.